অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার। 23শে জুন থেকে 5ই জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% exchange value plus 1% অতিরিক্ত বোনাস। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ jewellery. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nongni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nongni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi bo kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sep bo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni make charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya lucky draw tongnai duita scooty, tei lucky draw tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no satbo. Jotono no sogo Swarna Kamal phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal showroom sabrumno khulukjak. Hambai. প্রাণ lychee drink, প্রতি সিপে লিচির স্বাদে হয়ে যাবে ফ্রেশ। প্রাণ লিচি, প্রাণ লিচি, প্রাণ lychee. Pran Lychee Drink. Refresh your feeling. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. Icaria, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Chocolatey Chocobin, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. West Bengal ni Kasba South Kolkata Law College o gang rape khlaijakmani patimungno investigate khlainani bagwi tangsalo West Bengal o thangwi soika BJP Fact Finding Committee ni member MP Biplab Kumar Deb. Laithanai sal kisaswk swkang rod tei cement khokjakmani patimung kwrwngjak khoroknwi sikokno Bishalgarh rail station ni simi arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Borokni mung Pankaj Das tei Tapas Das. Patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Haino nwngjaknai twi kaham tei chwngphrangni jwngjalno twiwi lama kwcharo tyre sogwi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Kailasahar Doliakandi 2 nong ward amchaio. Tangsalo Labour Commission ni tangnogo kaiba sanmungno twi deputation yapharlaikha Cha Shramik Union tei CITU. Manjakha CITU ni achukphang Manik Dey no khobwi tei kubun adongrok. Tangsalo 38 Jolaibari BJP Yuba Morcha ni saktharmung bai kha dumani misil tei lahar kuthum panda khlaijakha. Manjakha Jolaibari Mondol achukphang Sujit Dotto. Tangsalo BJP Yuba Morcha ni achukphang MLA Sushanta Deb ni manjakmungo Bishalgarh Panchayat Samiti ni saktharmung bai Bishalgarh rwngnok berai naimani yagulo bakjakha cricket bat. Tabuk koktwma sukrubwi. West Bengal ni Kasba South Kolkata Law College o gang rape khlaijakmani patimungno investigate khlainani bagwi tangsalo West Bengal o thangwi soika BJP Fact Finding Committee ni member MP Biplab Kumar Deb. West Bengal o thangwi soika hwnkhe no aroni government ni undemocratic no twi saka koklam. Abo hai kheno kwrwi bwrwirokni safety hwnwi saka MP Biplab Kumar Deb. Kasba South Kolkata Law College o gang rape khlaijakmani patimungno tei Supreme Court o dal bidal kok kasamani aboni yagulono self interest dorbar khlaijakha haktorni High Court o. Sanlaimung tisajakha Supreme Court ni naikolmung bai CBI ni investigation rwjaknani bagwi Supreme Court o kaisa dorbar khlaikha lawyer Satyam Singh. Yang tei khaksa phaising hinkhe Kasba patimungno twiwi dal bidal phermung rwi tongkha court. Aboni yagulono Kolkata High Court o dorbar khlainani gosimung sanwi apply khlaikha lawyer Suman Subro Roy, Sayan De tei Bijoy Singhal. South Kolkata Law College ni tong kwchang naikoljaknani sanlaimung tisawi dorbar khlaijakmani. Law College o gang rape khlaijakmani patimungo tabuksa jora tei romjakha TMCP ni neta eba Trinamool ni adong Monojit Mishra. 2026 bisio West Bengal o Bidhan Sabha chongbari. Chongbarini swkangno kwtal weapon yago mankha BJP. Law College o gang rape khlaijakmani patimungno investigate khlainani bagwi ongkhorkha BJP. Aboni bagwino swnamjakha Fact Finding Committee. A committee ni member wngkha MP Biplab Kumar Deb. A committee swnamjakmani yagulono tangsalo West Bengal o thangwi sokya MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno kubun adongrokbo thangwi sogwinai salnwi saltamni bisingo. Tabukswk jorao naharjagwi tongo West Bengal ni DGP tei Chief Secretary bai malainani bagwi, phiyaba tabuk phano bono jora rwjakya kho. Abo hai kheno Kasba South Kolkata College o thangnani bagwi bo gosimung sanma bo rwjakya kho gosimung. A patimungno rwgwino MP Biplab Kumar Deb sakha West Bengal ni educational institution o kaisa ni yagulo kaisa gang rape khlaijakmani patimung patikha hwnwi. West Bengal ni undemocratic government ni bagwi abo hai patimung patiwi tongkha hwnwi. West Bengal o bwrwi rokni safety kwrwi hwnwi sakha MP Biplab Kumar Deb. মুখ্যমন্ত্রী মীনাক্ষী লেখি জি আছে, মন্না মিশ্রা জি আছে, ওরা 1 ঘন্টার মধ্যেই দিল্লি থেকে পৌঁছে যাবে। আমি আগে চলে এসেছি, একসঙ্গে আমরা বেরোবো। আমরা এমনিতে ভিপির কাছ থেকে সময় চেয়েছি, এখন পর্যন্ত সময় দেয়নি। চিফ সেক্রেটারির কাছ থেকে সময় চেয়েছি, সেটাও দেয়নি। ল কলেজে যাওয়ার জন্য সেটারও পারমিশন চেয়েছি। উনি হাথরাসে টিম পাঠাতে পারেন, মেহেরগাঁওতে টিম পাঠাতে পারেন, কিন্তু যখন ভারতীয় জনতা পার্টি বা অন্য দলের কোনো টিম আসবে, সেগুলোকে অ্যালাউ করা হবে না। তাদের সঙ্গে চিফ সেক্রেটারি দেখা করবে না, তাদের সঙ্গে ডিজিপি দেখা করবে না। এটা মানে একটা অগণতান্ত্রিক মানসিকতা সম্পন্ন সরকার চলছে। মুখ্যমন্ত্রী একজন মহিলা, মহিলা মুখ্যমন্ত্রী জায়গাতে লাগাতার একের পর এক রেপ হচ্ছে, আর তাও এমন এমন institute, medical college হচ্ছে, ল কলেজ হচ্ছে, আর তার সঙ্গে তাদের নেতাদের যে বয়ান, হয়ে যেতে পারে, এটা তো সিপিএম এর লোক ছিল, সন্দেশখালীতে তো এটা তো চলতেই থাকে। তারপরে যদি কেউ ডেমনস্ট্রেশন দেয়, তাহলে ষড়যন্ত্র করছে, তাদের হাত পা ভেঙে দেবে। এই যে মানসিকতা সম্পন্ন সরকারের হিসাব, তার কারণে এই ধরনের লাগাতার বাংলাতে ঘটছে। আর সবচেয়ে বড় বিষয় হচ্ছে যে বাংলাতে মহিলারা সুরক্ষিত না। সেখানে 50% মতো মহিলা আছে, তারাই সুরক্ষিত নেই, ল কলেজেই সুরক্ষিত না হতে পারে। এটা ল স্টুডেন্ট, এটা পরে উকিল হবে, অন্যের জন্য লড়াই করবে, সেখানেই রেপ করে দেওয়া হয়। তো বাংলার মধ্যে মহিলাদের কোনো মানে এখানে নিরাপত্তা একদম নেই। আর সবচেয়ে আমি বারবার বলব, দুর্ভাগ্য যে বাংলাতে মুখ্যমন্ত্রী স্বয়ং মমতা ব্যানার্জি একজন মহিলা মুখ্যমন্ত্রী। তার জন্য ধিক্কার জানাই আমি। আর আমরা সময় চেয়েছি, অগ্নিমিত্রাজি আমার সঙ্গে রয়েছে, সবাই আসলে আমরা একসঙ্গে আবার দেখব কতটা আমাদের সময় দিচ্ছে, তারপর আমরা 2026 bisio West Bengal o Bidhan Sabha chongbari. A chongbarini swkangno South Kolkata Law College o gang rape khlaijakmani patimung. Trinamool Congress no khobwi West Bengal ni haphangno trouble o khiklaikha abo tei sajaknani kok ya. Yang tei khaksa phaising BJP a patimungno weapon swnamwi thwng nokhlao ongkhorkha. Abo hai sepno yakarliya BJP. Tabuk abo jorano kok sanai West Bengal ni haphang a patimungno bahai khe naikolnai. Bureau Report, Chini Khorang. Laithanai sal kisaswk swkang rod tei cement khokjakmani patimung kwrwngjak khoroknwi sikokno Bishalgarh rail station ni simi arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Boni mung Pankaj Das tei Tapos Das. Patimungno twi chaitugwi naitugmung ongkhorjak tabuk police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Sipaijala hangkhoro government ni rehabilitation center swnamjagwi tongmani contractor Sopon Chandra Dey ni naikolmung bai. Phiyaba Sopon Dey a samungno naikolnani bagwi Pankaj Das mungwi khoroksa borokno supervisor ni bagwi requirement khlaijakmani koktwma. Phiyaba Pankaj Das building swnamwi tongmani thaini 1 tons iron rods, 250 bags cement tei 600 feet holong khogwi twlangmani koktwma. Aboni yagulono contractor police twlangwi Pankaj Das ni nogo thangwi raid khlaiwi manmani koktwma. Raid khlaiwi manjakha khogwi twlangjakmani manwi khwnwi. Aboni yagulo a borokni mungwi thanao khlaijakha FIR. Paithago patimung thaini kharwi thangna naimani koktwma. দেখুন, গত 1/4/2025 ইংরেজি তারিখে আমাদের থানাতে এখানে যে কন্ট্রাক্টর আছে, যে এই নেশামুক্ত কেন্দ্রের কন্ট্রাক্টর স্বপন চন্দ্র দে, উনি আমাদের একটা অভিযোগ জানায় যে ওনার যে সুপারভাইজার আছে পঙ্কজ দাস এবং ওনার ভাই তাপস দাস, তারা মিলে এখান থেকে প্রায় 10,000 কেজির মতো আপনার রড এবং 600 ফুট আপনার স্টোন চিপস এবং 250 বস্তা সিমেন্ট এখান থেকে তারা চুরি করে নিয়ে গেছে। তো সেই মোতাবেক আমাদের থানাতে একটা কেস হয়, কেস নাম্বার হচ্ছে 7/2025। তো এই কেসটা নিয়ে আমরা প্রথমেই এই যে পঙ্কজ দাস, তার বাড়ি থেকে আমরা প্রায় 8,800 কেজির মতো রড এবং 400 ফুট আমরা এই স্টোন চিপস তার বাড়ি থেকে রিকভার করি। এবং গত 3 মাস এই পঙ্কজ দাস এবং এই যে তাপস দাস, তারা সম্পর্কে কাকাতো ভাই, তারা পলাতক ছিল। আমরা বিভিন্ন সময় ওদেরকে অ্যারেস্ট করার জন্য বিভিন্ন জায়গাতে রেড করেছি, কিন্তু আমরা ওদেরকে অ্যারেস্ট করতে পারিনি। তো in the meantime তারা আমাদের এখানে মাননীয় এডিশনাল সেশন জজ কোর্টে বেল পিটিশন করে, ওখানে তাদের বেল রিজেক্ট হয়ে যায়। তারপরে তারা আবার হাইকোর্টে বেল করে, হাইকোর্ট থেকেও তাদের বেল রিজেক্ট হয়ে যায়। তো আজকে সকালবেলা আমরা একটা গোপন খবরের ভিত্তিতে তারা দুই ভাইকে বিশ্রামগঞ্জ রেল স্টেশন থেকে আমরা তাদেরকে গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হয়েছি এবং আমরা আজকে তাদেরকে মাননীয় কোর্টে প্রেরণ করেছি 5 দিনের পুলিশ রিমান্ড চেয়ে। এটা বিশ্রামগঞ্জ থানা। Aboni yagulo a patimungno tei chaitugwi naitukmani yagulo khoroknwi sikokno Bishalgarh rail station ni arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Patimungno rwgwi tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bishalgarh ni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang. Haino nwngjaknai twi kaham tei chwngpharangni jwngjalno twiwi lama kwcharo tyre sogwi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Kailasahar Doliakandi 2 nong ward amchaio. Haste habang dal bidal pandao kok sanani thangwi Sabka Bikas Sabka Saath hinwi chirokhogwi sawi tongo. Phiyaba tabuk sujura hasteni tong kosong lukurok nwngjaknai twi kaham tei chwngpherangni jwngjalno twiwino lahar kasui tongmani nukjago. Abo hai kheno tangsalo haino hai nwngjaknai twi kaham tei chwngpherangni jwngjalno twiwi tyre sogwi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Kailasahar Doliakandi 2 nong ward amchaio. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha bisi kwdwkma jora romwi abo hai patimung patiwi tongmani phiyaba mungsa saktharmung naharjakya hwnwi. Abo hai kheno Kailashaharni private electricity service provider Sai Computer ni mungwi bo kasaka dal bidal kok silsamung. Chwngpherangni dal bidal jwngjalno twiwi phaidi tabuk amchaini lukurokni khuktwi khwnalai nailaiyano. 2 নম্বর ওয়ার্ড, ইস্ট দলিয়াকান্দি। গত 2 বছর আগে আমরা শুনছি এখানে দলিয়াকান্দি ডিএম স্যারে একটা পাম্প দিছে, জলের পাম্প। কিন্তু দেখা গেছে আমরা দলিয়াকান্দিতে 1 নম্বরের জলের পাম্পটা নাই। আমরা দলিয়াকান্দি কিছু সংখ্যক মানুষ জলের লাগি অনেক সমস্যাত আছি, কিন্তু দেখা গেছে আমরা ইয়াজি গাঁওরাত অল্প জল, অল্প অল্প হয় আমরা পাই। আমরার পাম্পটা কই বিক্রি হইছে, এইটা আমরা জবাব চাইরাম। আর দ্বিতীয়ত কথা হইছে, আমরা আজকে 18-20 বছর থেকে কারেন্ট নিয়া অনেক সমস্যাত আছি। প্রতিটা জায়গাত আমরা গিয়া এই দেখেন, প্রতিটা জায়গাত আমার কাছে আছে, আমি ডকুমেন্ট এই এখানে লেটার দিছি, তারা আমার এখানে তো রিসিপ্ট দিয়া দিছে, কিন্তু কোনোটা জায়গাতে আমরা সাড়া আজ পর্যন্ত পাইছি না। আমরারে কোনো রকমর মানে তারা সমস্যা সমাধান করে আজ পর্যন্ত দিছে না। না দেওয়াতে গিয়া আমরা এখানে যে ছোট ছোট বাচ্চারা আছে স্কুলের, এরা ঠিকমতো পড়তেও পারে না জলের, বিদ্যুতের লাগি। আমরা রাত্রে ঠিকমতো চলতে পারি না। আমরা সমস্যার সমাধান না করতে দিয়া গিয়া আজকে আমরা পথ অবরোধ করছি দলিয়াকান্দি গাঁওসভার মানষে, 2 নম্বর ওয়ার্ডের মানষে, 3 নম্বর, 4 নম্বর মানষে। এখন এইটা আমরা ডিএম স্যারে আমরা সমস্যার সমাধান করে দেউকা, এই আবেদন নিয়ে আমরা আজকে এখানে পথ অবরোধ করছি। মূলত কোন কোন জায়গায় বিদ্যুৎ নাই? এখানে আছে 3 নম্বর, 3 নম্বর, 4 নম্বর, 2 নম্বর। সবচেয়ে বেশি সমস্যা হইল গিয়া 3-এ আর 2-এ। সবচেয়ে বেশি সমস্যা জল এবং বিদ্যুতের। এখানে কি বিদ্যুৎ মূলেই নাই 2 নম্বর এবং হ্যাঁ, বিদ্যুৎ আছে। বিদ্যুৎ থাকানোর পরে এখানে বিদ্যুৎ জ্বালানিতে মোম জ্বালানি আরো বালা। বিদ্যুৎ থেকে মোমটা বাজার থেকে 5 টাকা দিয়ে কিনিয়া নিয়ে জ্বালানিটা আমরার লাগি অনেক ভালো। মূল কারণটা কি? মূল কারণ এখানে কোনো রকমের ভোল্টেজ নাই। এখানে ভোল্টেজ নাই বলতে ছোট ছোট বাচ্চারা আছে যেন এরা সন্ধ্যার পরে কিংবা দিনের বেলা যখন এখানে পড়ানিত বয় তারা গরমের যন্ত্রণায় পড়তে পারে না, রাতে বাতির যন্ত্রণায় পড়তে পারে না, মোম জ্বালাইয়া বাচ্চারা পড়ানি লাগে। এ ব্যাপারে কি আপনারা সাই কোম্পানির সাথে হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমরা গেছি, এইখানে আমরা কাছে রিসিপ্ট আছে, সাই কোম্পানি আমরা রিসিপ্ট দিয়া দিছে। জলের লাগি আমরা ডিএডব্লিউ, এইচডিও স্যারের কাছে গেছি, এইচডিও স্যারে আমরারে কয় এক নমুনার কথা, আর এইচডিও স্যারে আমরারে কয় এক নমুনার কথা, আর যখন এইখানে তোমার এই পাম্পের মানুষ যায়, তখন কয় আর এক রকমের কথা। মানে এখানে কি বানচালি আরম্ভ হয়েছে তা আমরা কইতে পারতাম না। এই যে লো ভোল্টেজ আপনাদের এলাকায় দীর্ঘদিন ধরে, কতদিন ধরে? এটা প্রায় 18-20 বছর হয়ে যায়। Aswk lahar kasujakmani bai khaknwi bwkhakno mwthakjakha thanglaisu. Abo hai kheno jwngjalo kwlaikha thanglaisu khlainai lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Labour Commission ni tangnogo kaiba sanmungno twi deputation yapharlaikha Cha Shramik Union tei CITU. Manjakha CITU ni achukphang Manik De no khobwi tei kubun adongrok. O salo Cha Shramik Union tei CITU ni thansa chaitokmung bai Labour Commissioner tangnogo kaiba sanmungno twi yapharjakha deputation. A salni pandao kok sanani thangwi CITU ni achukphang Manik De labour rokni samung humung tei borokni samung khlaimani rang kwbang khlaiwi rwjakya, aborokno twiwi sajakha koklam. Abono karwibo teibo dal bidal jwngjalni kokno sakha CITU ni achukphang Manik De. আইনে আছে, মালিকদের তাদের আবাসনের দায়িত্ব নিতে হয়। এখন তো আইনের বাংলায় নেই। লেবারের আইনটাই সংশোধন করে মালিকদের স্বার্থে এই সরকার নির্লজ্জভাবে ভূমিকা নিয়ে তারা এই কাজ করছে। এই হলো সরকারের নির্লজ্জ ভূমিকা। এই সমস্ত দাবিগুলো নিয়ে আপনাদের এই অবস্থানের পক্ষ থেকে সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করা হচ্ছে। আপনারা ভাবুন এবং চিন্তা করুন, এই দাবিগুলো পূরণ করুন। এখানে একটা শ্রম দপ্তর, এটা শ্রমিকদের স্বার্থে করা হয়েছে। ইপিএফ এর টাকা কারো দক্ষিণা না, কারো দান না, এ সামান্য মজুরি থেকে শ্রমিকদের থেকে টাকাটা কেটে নিয়ে যায়। আর মালিক একটা অংশ দেয়। এই টাকাটা 60 বছর পর, রিটায়ারমেন্টের পর যখন টাকাটা আদায়ের জন্য যান, এই কাগজ নাই, সেই কাগজ নাই, ওই হিসাব নাই, অমুক হিসাব নাই, দালাল ধরতে হবে। কেন এটা হবে? আমার টাকা, আমি ইপিএফের টাকা দিয়েছি, আমার মজুরি থেকে কেটে নিয়েছে। এই টাকাটা পাওয়ার জন্য যাতে নির্দিষ্ট সময় শ্রমিকরা পায়, শ্রম দপ্তরে একটা সহায়তা কেন্দ্র খোলা যায় না? হেল্প ডেস্ক, এখানে আসবে শ্রমিকরা, এখান থেকে তারপর তাদের সরকারি তত্ত্বাবধানে EPF commissioner office থেকে টাকাটা আদায় করে দেবে। বহু শ্রমিক 60 বছর পর তার জমাকৃত টাকা পায়নি। এটা কেন হবে? গ্র্যাচুইটি টাকা নির্দিষ্ট টাইমে পাওয়ার কথা, রিটায়ারমেন্টের সঙ্গে সঙ্গে গ্র্যাচুইটি টাকা দিতে হয়, এই গ্র্যাচুইটি টাকাও পায় না। দিলে দিল, না দিলে নাই, খুশি। এটা আইন, তাকে গ্র্যাচুইটি টাকা দিতে হবে, কিন্তু সেই গ্র্যাচুইটি টাকাও পায় না 60 বছর পর। ছেলেমেয়েরা পাস করছে, সাধারণত বাগানের নিয়ম হলো সাব স্টাফ টাফ ইত্যাদির ক্ষেত্রে বাগানের শ্রমিকের মধ্যে যদি কেউ শিক্ষিত ছেলে মেয়ে থাকে, তাদেরকে এই সুযোগ দেওয়া হয়। এখন এই সিস্টেম আছে? নাই। তো তাদের ছেলে মেয়ে যদি পাস করে সেই বাগানে, তার যোগ্যতা অনুযায়ী কাজের সুযোগ যদি থাকে, তাকে কাজের সুযোগ করে দিতে অসুবিধাটা কোথায়? আপত্তিটা কোথায়? রাজ্যের বামফ্রন্ট সরকারের সময়ে কমরেড মানিক দা অ্যালটমেন্ট দিয়ে দিয়েছে। কোনো নতুন নিয়ম নেই। Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo 38 Jolaibari BJP Yuba Morcha ni saktharmung bai khadumani misil tei lahar kuthum panda khlaijakha. Manjakha Jolaibari Mondol achukphang Sujit Dotto, Yuba Morcha Mondol achukphang Keshab Chaudhary no khobwi tei kubun adongrok. O salo Kuwaiphang bazaro 38 Julaibari Mondol Yuba Morchani saktharmung bai khatumani misil tei lahar kuthum panda khlaijakha. O salni pandao manjakha Julaibari Mondol President Sujit Dotto, 38 Julaibari Yuba Morchani Mondol Achukphang Keshab Chaudhary, Panchayat Samiti Chairman Taposh Dotto, Julaibari Yuba Morchani General Secretary Rajiv Biswas, South Tripura District Yuba Morchani Secretary Sudip Gupno khobwi tei kubun adongrok. আজকে ভারতীয় জনতা পার্টি 38 জুলাইবাড়ি মণ্ডলের উদ্যোগে আমরা জুলাইবাড়ি বাজারে এই রাজ্যের বিরোধী বামগ্রেস অর্থাৎ সুদীপ রায় বর্মন এবং জিতন চৌধুরী ভারতীয় জনতা পার্টির বিরুদ্ধে অপপ্রচারের বিরুদ্ধে আজকে গোটা রাজ্যের সঙ্গে আমাদের 38 জুলাইবাড়ি মণ্ডল যুব মোর্চা জেগে উঠেছে। আজকে তারই প্রতিবাদে আমরা এক্ষুনি আমরা একটা যুব মোর্চার মিছিল আমরা সংগঠিত করেছি। এরপরে এখন আমরা ছোট আকারে আমরা এখানে পথসভায় মিলিত হয়েছি। আজকে আমরা এই পথসভা থেকে আমরা বিরোধীদের আমরা একটাই বার্তা দিতে চাই যে ভারতীয় জনতা পার্টির বিরুদ্ধে কোনো রকমের অপপ্রচার সেটা বরদাস্ত করা যাবে না। এবং আজকেও আমরা দেখেছি সে ভারতীয় জনতা পার্টির উপর কোয়াইফাং বাজারে সিপিএম এবং কংগ্রেস বর্বরোচিতভাবে আমাদের কার্যকর্তার উপরে হামলা করেছে। আজকে তারই প্রতিবাদে আজকে যুব মোর্চা একটা বিক্ষোভ মিছিল আমরা সংগঠিত করেছি। আমরা আজকের এই মিছিল থেকে আমরা সবাইকে আমরা জানান দিতে চাই যে এই রাজ্যের মধ্যে সিপিএম এবং কংগ্রেস তারা কোনোদিন তারা শুধু দিবাস্বপ্ন দেখবে, মানুষকে হয়রানি করবে, মানুষকে বিভ্রান্ত করবে। আমরা এই রাজ্যের জনগণকে আমরা সচেতন করতে চাই যে কোনো প্রকারে যেন সে বামগ্রেসের যে কুমন্তব্যের সাথে যেন তারা জড়িয়ে না পড়ে। তো তারই অঙ্গ হিসেবে আজকে আমরা এখানে একটা মিছিল আমরা করেছি। আজকের এই মিছিলে এখানে উপস্থিত ভারতীয় জনতা পার্টির আমাদের এই মণ্ডলের সম্মানিত মণ্ডল সভাপতি সুজিত দত্ত মহাশয় এখানে উপস্থিত আছেন। উপস্থিত আছেন আমাদের জুলাইবাড়ি আরডি ব্লকের পঞ্চায়েত সমিতির সম্মানিত চেয়ারম্যান তাপস দত্ত মহোদয়, সমেত এখানে উপস্থিত আছেন ডিস্ট্রিক্ট সম্পাদক ভারতীয় জনতা পার্টির বিকাশ বৈদ্য সহ এখানে ভারতীয় জনতা পার্টির এবং যুব মোর্চার বিভিন্ন কার্যকর্তা এখানে আজকে এই প্রতিবাদ মিছিলে সামিল হয়েছে। তার জন্য আমি সবাইকে অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই। আগামী দিনে যদি আমাদের এই ভারতীয় জনতা পার্টির কোনো কার্যকর্তার উপর যদি আক্রমণ করা হয়, তাহলে যুব মোর্চা কাউকে ছেড়ে কথা বলবে না। সবাইকে নমস্কার, জয় হিন্দ, ভারত মাতা কি জয়, বন্দে মাতরম, বিজেপি জিন্দাবাদ। বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম, বন্দে। Sandra Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. Tangsalo BJP Yuba Morcha ni achukphang MLA Sushanta Deb ni manjakmungo Bishalgarh Panchayat Samiti ni saktharmung bai Bishalgarh rwngnok berai naimani yagulo bakjakha cricket bat. A salo bini logio tongkha Bishalgarh Panchayat Samiti ni chairperson Atoshi Das, Panchayat Samiti member Shyamal Debnath akosong. A salo kok sanani thangwi Yuba Morcha ni achukphang sakha, jubo somaj swrwngmung bai gwdalwi tongmani loge loge thwngmung bai bo kwrwngwi tongnani nango hwnwi. Abono kokno uansugwi no a salo bakjakha cricket ni bat. A salni pandao manjakha BJP Yuba Morcha ni achukphang MLA Sushanta Deb, Bishalgarh Panchayat Samiti ni chairperson Atoshi Das, Panchayat Samiti ni member Shyamal Debnath, Bishalgarh School Inspector Pradip Debbarma, Office Tila School ni SMC chairman akosong. আপনারা যখন স্কুলে এই ম্যাটেরিয়ালসগুলো নিয়ে যাবেন, তখন আপনারা ছাত্রছাত্রীদের সঙ্গে বিভিন্ন বিষয়ে আলোচনা করবেন, কথা বলবেন এবং ছাত্রছাত্রীরা যেন পড়াশোনার পাশাপাশি খেলাধুলায়ও মনোনিবেশ করে। একটা সময় আমরা দেখতাম মাঠে খুব ভিড় থাকতো। আমরা স্কুল থেকে, আমরা যখন স্কুলে পড়তাম, স্কুলের ব্যাগে একটা টি শার্ট রাখতাম, স্কুল সেরেই মাঠে চলে যেতাম। এখন আসলে ইন্টারনেটের যুগে সবাই মোবাইলে আসক্ত হয়ে এই খেলাধুলার বিষয়টা আস্তে আস্তে হারিয়ে যাচ্ছে এবং সেই কারণে আমরা দেখছি এই যে আমাদের কিছু সামাজিক অবক্ষয়, বিশেষ করে নেশা, যুব সমাজ নেশায় আকৃষ্ট হচ্ছে। আমরা আমাদের প্রশাসনিকভাবে আমরা এখানে টিচাররা, শিক্ষক শিক্ষিকারা, বাড়িতে গার্জিয়ানরা সবাই বোঝানোর চেষ্টা করে এই নেশা করলে কি হয়, এটা খারাপ বিষয়, সবাই বোঝায়, প্রশাসন প্রশাসনিকভাবে চেষ্টা করে। তারপরেও একটা জায়গায় আমাদের আরও কিছু বিষয়ের উপর নজর দেওয়া দরকার। যেরকমভাবে ছাত্রছাত্রীরা যেন মাঠমুখী হয়, সেই লক্ষ্যে আমাদের দায়িত্ব প্রত্যেককে নিতে হবে। আমি গোটা রাজ্যে একটা স্লোগান দিয়েছিলাম, বিশালগড়ে একটা স্লোগান দিয়েছিলাম, "ছেড়ে দিয়ে নেশার হাত, চলো যাই খেলার মাঠ।" প্রত্যেকটা যুবক যুবতীকে খেলার মাঠে নিয়ে যাওয়ার জন্য একটা প্রচেষ্টা করেছিলাম। আমি নিজেও বিভিন্ন রাজ্যের বিভিন্ন প্রান্তে গিয়ে বিভিন্ন বিভিন্ন sports event, cricket, football আমি নিজে মাঠে নেমেও খেলার চেষ্টা করেছি। এর ফলে এখন বিশালগড়ে দেখছি, বিশালগড়ের বিভিন্ন জায়গায় যখন আমি যাই, এখন ছোট হোক, বড় হোক, মাঠে ইনফ্রাস্ট্রাকচার থাকুক না থাকুক, ছেলেমেয়েরা মাঠে আসছে, ক্রিকেট, ফুটবল খেলাধুলা করছে, এটা একটা গুড সাইন। এবার আমরা যদি সবাই মিলে চেষ্টা করি যে প্রত্যেকটা ছাত্রছাত্রীকে মাঠমুখী করানো, অন্ততপক্ষে যেন half an hour করে হলেও বা 1 ঘন্টা করে হলেও যেন খেলাধুলা করে, তাহলে কিন্তু আমরা আমাদের লক্ষ্যে পৌঁছাতে পারবো, নেশামুক্ত ত্রিপুরা করতে পারবো এবং মোদিজির যে স্বপ্ন, যুব সমাজকে ফিট থাকতে হবে, সেই দিশায় কিন্তু আমরা পৌঁছাতে পারবো। গতকালকেও মোদিজি যেই মন কি বাত অনুষ্ঠান করে, এই মন কি বাত অনুষ্ঠানে বলেছেন যে মোটাপা কমানোর জন্য ছেলে মেয়েদেরকে যোগা করতে হবে, মাঠমুখী হতে হবে, তার পাশাপাশি 10% করে তেলের ব্যবহার কম করতে হবে। Bishalgarh ni simi Jibon ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo.